لا Сацо хӀинца. Сацо, сацо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ЦӀахь ниет дина хӀара вай бусулба иштта яхь, Деле еха ниет дина. Хьадеса деза. ХьадогӀуш хьакхаьчча тӀехь Деле пайхамар хьахо. Делан шостаг мовлид иш. Ла илаха иллаллах бохуш, дуьйна дина, Аллах, Аллах бохуш. Довдар, хьовдар, портор, куьптор. Эр даьлча хьацар, бага даьлча хьанах, вовшийн бӀаьрхьовсар, вовшийн гӀиллакх лацар, муьлххачу бахьаницар, дуьне хетам йоцуш, АллахӀ Дала Ша реза волуш болу мел аьлла хуьлийла. Амин. Дала Ша реза волуш хуьлийла болуш болу мел аьлла. Алейхиссалату вассалам, Дала адамашка, жинашка бакъдина тайпа. Цунах хӀоттавелла дага вуьйш веш, веш. Ладо, жим, ладо. Хьажин билиг вай. Элчанна устаз Хьажин тӀехь вахь бохуш меттарш, цӀенчу бусурба шайхашна, устазашна, эвлаяашна мел билиг вай. Делан элчан асхьабашна дезаш веш устаз Хьажин нанна хедина Дела кишина. Кишиха хедеха веш устаз Хьажин дезашна мел билиг вай. Устаз кхиш камил баккхиш муридшна мел билиг вай. Делан элчанера ша вирд дохуш шен устаз Хьажин кхиш. ХӀара дуьне дитина Делан кхоьллина дӀайирзина йолуш вешан бусурба йишина, яхийна, сина а, дегӀана а, къаналчунна Деле хьалхийтар доьшуш ма хинна мел бина кхоьллина. Яха муха дагӀаш цунна тӀера сагӀа бина, Делан вахийна бели вай. Оцу яхийна Делан нана йиша вешина, Сайпу-ДегӀера дайшна, наношна, вежарна, йижарна, кхеран эхарт ош Делан цунна мел бели вай. Яха муха дагӀаш цунна тӀера сагӀа бина, цунна эшам боцуш. И тӀевессинчу хьо юрт кешнийн охӀла цуьнан мел бели вай. Оцу яхийна тӀера сагӀа бина, и бахьанехь вовшахкхетар бахьана долуш вай массеран дайшна, наношна, вежарна, йижарна, вай эхарт ош цуьнан мел бели вай. Яхийна тӀера сагӀа бина, хӀокху балхахь самукъа долуш, хӀокху балхахь шовкъ долуш. Вайга ладуьйгӀуш хила болчеран дайшна, наношна, вежарна, йижарна терра эхарт ош цуьнан мел бели вай. Далла а, пайхамарна, устаз Хьажин балхаш лур долуш мел бели вай. Оцу яхийна тӀера сагӀа элчан умматана бала а бита, Делан элчанна вешан устаз Хьажике дӀа а биллина. Кхин хетаме волу АллахӀ Дела, тхан валла теллар иштта хьайгара меттахӀоттаде. Хьайгара къинхетам хьалхабарш тхоьгара салам-совгӀат мел оцу яхийга а, кхеран эхартошка тхан беллачашка а кхачабехьа. Амин. Хаттамехь нислахь, хаттамехь хьалхийтахьа, везан Дела. Хаттамехь хир яцахь, даржехь, мулкехь, ниӀматехь лакхахь, сагӀехь хьан къинхетам. Оцу яхех, кхеран беллачех, кхеран хьо юрт кечдохунех, элчан уммат хьан къинхетам беза кхана догӀуш къематдийнахь. Я АллахӀ, везан Дела, хьо гуш тобанца ялсаманехь цхьаьна дехьа. Амин. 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 Амин, я АллахӀ. Амин, я АллахӀ, Дела. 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 اللهم آمين يا الله. آمين يا الله. آمين يا الله. آمين يا الله. اللهم آمين يا الله. آمين. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا يا ربنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. إنا لله وإنا إليه راجعون. والحكم لله. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.